Mga tuhod naman dyan kumurulog. Habay no. Aramon ta na tulos mga tugangan, mga dagdag na bareta. Nakaparada na ang mga bareta. Ali po dyan sa luwas. Naghingal ako Nagpara dalagan kaya ko halis harang pasidin sa DCGP. Alar Mario, nasa linya. Good morning, pare. Go ahead. Hello. Nabigla man ako. At or exercise ko ta. Hello. Ay maluto pa ka mo? Madali lang pa dito maluya maluya ang tabi na natanoy ring monitor ta sa laog ta. Minsan yan. Garunagulpi nagulpi. Yan. Okay na? Yan. Okay na pa rin. Kamusta ang jogging mo? Ayos lang. Binigla mo ako. Pareho kitang nagkabiglaan. Nagkabiglaan kitang doon. Ayos. Okay na? Okay na? Pwede na? Informasyon. Yes. Nauman pa ang dakol na mga infra projects digdi sa Bicol, lalo digdi sa Albay, dahil kaya ko Bicol Congressman Saldico at Congressman Joey Salceda. Si Congressman Saldico, yung yan ang chairman kan Committee on Appropriation sa Kongreso. Entras na si Congressman Joey Salceda man, yung ang chairman kan Committee on Ways and Means. Inotang sinabi ni Congressman ko na gusto niya talagang buhayon ang turismo digdi sa Bicol, kaya yaon na ang mga tigapagribo nindang pag-develop may mga patinampo ayan boulevard as in pang mga infra project na yun magiging paagi para maging accessible ini sa mga turista, maglokal man, nasyonal o internasyonal. O makapuelo na kita sa COVID na magbirisita sa mga tourist destinations digdi sa Bicol. Sige-sige pa ang mga road widening, road opening, lalo sa mga rayong barangay. Kaya lalo pa ngunyan sinda Congressman Saldico na ang Chairman Committee on Appropriation at si Congressman Joey Salceda na human ang Chairman kan Committee on Ways and Means. Nalawakan pa talaga ang pagbulos ng mga infra projects digdi sa Bicol. Yes, aha. Yan ang tungkaras ka informasyon digdi sa luwas. Alar Mario. Thank you. Thank you. Paring hali po dyan sa luwas, mga tugang. Dadag na report, hali po dyan sa luwas, kay ba po si Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Come in, Jim. Jimmy. Maray na aga sa mga parantabay sa kuyang area of responsibility. Thank you Lord again. Tranquilo ta BBP. Wala ki mga towards sa mga police records kung maayuan bapasihan. Sa iba pa niya itong istorya hanggang sa ngunyan, dahil pa nakakapa-eleksyon para sa Association of Barangay Captains digdi sa Tamalig na marepresentar sa Sangguniang Bayan, kasalida ni dating ABC Federation President Dennis Misulanya, kung sa ininia nagsalida kay dating ABC Federation President Albay, JP Lee, dahilan sa naging konsyal na inita BBP. Kaso hapon, base sa informasyon na kalap kan DCGB News, matapos na makaoro niya to si Mayor Calibaldo, sinabi kay ni na bakante hanggang sa ngunyan ang pwesto ni Kapitan Dennis Misulanya sa Sangguniang Bayan dahil pa nakakapa-eleksyon digdi sa Kamalig sa rason ang dating ABC President na si JP Lee sobraon milyon pada aligado ang obligasyon sa National Headquarter kan Association of Barangay Captains sa dahil pa masabutan na rason.
hanggang dahil nagkakabarayadan ang mga arrearages na pigsisingil, dahil rekonosido ang mga ABC digdi sa Albay. Posible pati ang nagtutukaw dyan sa probinsya, indakon opisyalmente ang pagtukaw kay ni bako questionable sa national headquarter. Sa ngunyan sa dahil naariglar ang mga obligasyones ang kamalig apektado dahilan sa dahil man pigtutugutan na makapagkondusir nin eleksyon. Pangyayari. Bakante ang bangko kan ABC digdi sa Sangguni Ambayan. Anong klaseng obligation? Pero kung sabihin mo, gabos na mga munisipyo pag-araw ka ng sitwasyon, dahil man nakakapa-eleksyon? So, mga bakante, garidua, tiwi tapos kamalig, and gariday pa. Oh, gari may ligaw pa eh, kung di ako nasasala. Suligaw, hindi ko aram kung suligaw. Gari may mga membership ang kada munisipyo na ipigda pabayad sa liga. Oh. Dahil Liga Nasyonal. Dahil masabutan dahil may pigsisingil ang Liga Nasyonal digdi sa Albay. Si former ABC Federation na President JP Lee that iyo man ang regional Iyo. man pati Kamsurda apektado Pangyari sa Mauroro. nakulang problema. Iyo pala na yan ang gari impact pag may arrears at may mga obligasyon. Saan daw, anong klaseng obligasyon iyan na dapat na mabayadan mo na? Garihan mga munisipyo may mga membership Contribution, gari nga Joe. Oo. Anday masabutan ko na Pero ang apot dyan, kung nagwaki mga arog ka, nagbarayad man ining mga kuwan ini, ining mga nasa munisipyo o siyudad? masabutan ba kaday pa nagbarayad o nagbayad o kung ano pagkaan si dating ABC President. Iyo, apotunta daw, padaman ta daw si Councilor JP Lee, ipapunta daw yan. Barita ko, Albay income surday nakakapa-eleksyon. Oo. Gangan, so nagsalida kay ABC. Iyo, ang point dyan, ining nagsalida na yao na sa nagasumir na unyan sang gunyan panlalawigan. Sabot ko niyan, apektado. Oo, di ba? By succession, so kung may epekto man yan. Simpleng may epekto ta. Digdi sa nasinda rekonosido. Duman sa nasyonal da ano ang epekto ka digdi? Pangyayari sa maaba ka. Okay. Ang barita ko, nasa 1.9 million. 1.9 million obligasyon sa nasyonal. Salbatana. Di man to 2 million. Almost 2 million kung 1.9. Close to 2 million. 2 million. Ang makakasimbag kay ni tanganing mabalanse si former ABC Federation President JP Lidangan kung ano ang pinagagibon niyang action tungkol sa bagay na yan. Apektado sa mga apektado digdi sa Albay tapos sabi sa Kamsur. Okay, sige ta. Kung bako kay board member JP Lee, so Liga Treasurer, may treasurer yan eh. Iyon makakapaliwanag kung outro ang araw kay ning informasyon na nakalap niya to. Hanggang sa ngunyan, bakante digdi sa kamalig. Okay. Mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita di si GB News. Pangyayari sa Mauraro. Kung araw ka ng paray. Yes! Sige tayo pahaputa yan. Baka tabi Lawens pwede mong madumanan si Kuhan, si board member JP Lee, si Councilor JP Lee. Buda, kung day available si JP dyan na 7:30 to 9. Sa kuha na lang. So Liga, sila ang Liga Secret Treasurer So Liga Treasurer, baka may aram niya. Okay, alas 5:32 oras sa Pilipinas. Wala pa si Direk Tabi. Wala pa sa Lenta. Sabagay, masabi si Direk, wala nga nga sa mga programa. Ako pang paratab-atab yan. Late nga nga sa mga programa ko niya na aga. Ako magparatab-atab man ako dyan. Follow the leader. Yung mananggan pala natin. Maraot ang sitwasyon ta. Dahil bali.
Sandali, tamay text digdi. Thank you, Jesus, for being my great anchor when I stray too far from your path. Thank you and God bless. Yan. Good morning, Paring Ray. Maray na aga. Ha? At saka good morning tabi kay Ate Nits Manzanillo. Ha? Diyan po mga tugang sa Kulyat, Daragalbay. Ate Nits, maray na aga. Bakong anapod ka migo, unliquidated. Iyo migo, ha? Unliquidated talaga na pod ka yan. Sabi kan texter ta, ang kamalig lang ang day kay ABC President Ligaw at Pulang Iguana. Yan, salamat ay si Ugi, ha? Yogi, nasa, sige daw Thank you tabi Yogi, thank you migo, mabuhay ka ha. Tako ni Guana sa Pulang Ibuda Ligaw. What ano tapa ano kaya so busy hali diyan sa kamalig ha. Tata yan sa kamalig siya ni Gua. Ano ka problema ha? Babati kay Dindo Gutierrez, Irene ng Ligaw. Alright, sige po ipahanap ta yan ha. Ipahanap ta yan mga tugang na concern na yan. Ipahanap natin kung nata ano nangyari kay yan ha. Bueno. Lowens Barcena, may dagdag na report. Lowens, Lowens. Good morning, Tabi BP. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag pang bareta sa Rong Zapatero. Kun sa karsel, pagkatapos namang ikit ng barbecue stick sa sarong tindahan sa barangay Bitaano, Legazpi City, Kasunma. Ang suspect masado digdi sa Legazpi City Police, iyo si Gerardo Alagaban Trillies. 56 anyos, may live-in partner na taga Purok 2, Barangay San Roque, Legazpi City, asin ang biktima na nagreklamo iyo ang NPJ Corporation na nirepresentaran ni Jo Marin Briones Maca na taga Barangay Bitaano, Legazpi City. Sigun sa impormasyon, alas 12:40 nin pagkahapon kasudma itinurn over ang suspect kan nasambitan na complainant sa Legazpi City Police Station pagkatapos na maarestar ang suspitsado dahil sa pagsashoplift o pangiikit ng sarong barbecue stick na kantidad 2,600 pesos. Ang suspect ininformaran ka natura kan sa iyang pagkakarestar. Sini pinaisian sa iyang mga constitutional rights sa iyang nasasabutan na lingwahe. Sini pinaagi sa physical at medical examination. Ang kaso ni shoplifting pinagtutuparar na kan Legazpi City Police na ipapile sa court tangani ng mahampang ang suspitsado sa krimen ng shoplifting theft incident. Anong klaseng barbecue stick yan? Tados sobra 2,000 ang kantidad. Sabi mo sarong barbecue stick, sobra 2,000 ang kantidad? Sarong box na barbecue stick. Sarong box? Oo. Oh, okay. Ano yan? Kahoy? So bala o plastic yan? Dahil man di kita bibipinin din Tagal kamal man. Barbecue stick. Maalon man. Oo, maalon 2,600 pati. Yeah. Okay, sige. Dahil sa barbecue stick, susarong sa patero, makukunkun sa karsel. Iyan tabi ang BP na mga dagdag pag-istorya halidigdi sa Legazpi City Police. Ako po, Salamat, Lowens, sa report. Hali po dyan sa luwas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alam mo tapang headlines kan mga Draculang Bareta. Ngunyan pong aldaw, mga tugang nin Webes ngunyan Petsa 28. Mga tugang kan July. Direk Edwin, good morning, kamin. Mabalang sabi, Pogi. Good morning sa kapos na mga parantabay sa headlines kan mga bareta makusog na linog duman sa Abra Asin parte kan Luzon, konsideradong major earthquake. Iyo, grabe ito. Kumusta? May mga nagkagaradan da? Sus kayo ratman. Nagkagaraman ang nagkagaradan. Pera? 4 gaw dito. 4. Pero so damage sa mga building, kumusta? Anong bareta? Dahil pa nasa nasa damage assessment pa. Grabe Dahil ko sabihin ko, dahil kinagkahariling ngayon, nagkaturumbang building, na kuha na building. Nasa pera ito?
Ha? So kusog 7 po pero ito 7.2. 7.2 pero kasi bang ipigiling ko pigilinaw ni Solidom na nasa 7 man sana. Aha. Graro gayan ha. Okay, sige. Mientras na... Saan sa epicenter ka ito, Direk? Ha? Saan sa epicenter ka ito? Abra? Abratak kasubahapon baga pati din sa mga kasapon baga so ano ito aftershocks na may nakakamati din sa tuya digdi. Iyo. Oh, Nangyayari yan aftershock. After kan linog. iyo nga ni ngunyan ang anong taon ito sumima kusugon na linog sa Bagyo? 91 ito. Garo araw kayan. Sus ko. Ako sabi ni Godyan ano pun kayan sa fault na talagang ano yan naghiro siya pakalipas kinagkaperang taon ano buda may barit tabaga na so naghiro na fault sa kan nangyari sa Bagyo yes naghiro mo niyan Di pa masabutan. oo Kaya, sabi nga na kan iba, sa mga fault finder ngaya, yan ang dapat na maghanap. maray ba nga suggestion na yan magayon ang pagdagang ayan mga maray na suggestion yan dapat magdarabaw sa gobyerno latosuntag ang salbatana ka dyan ha maray ang sa imong suggestion. Nakul baga paano kay Philippine Fault. Yan na poon dyan sa itaas. Oh. Yo, gwapa kay... Mga sang... Ang Pilipinas baga, nakul na kay Iyo. mga linyada kay mga fault. Okay. Pero bago pa may ito sa bigapod na big one. Sa kuryente nga na ang fault. Oo. Okay. Sige. Marcos, may planong magbisita sa Abra, alagad kay Puan na siguro nang areglado ang gawos. Yan. Aha. Nyaras na mga disaster agencies as in rescue teams ipinadala na sa lugar tanganing hanapon kung igwapa ki mga survivors sa mga nagkagarabang edifisyo siring man kung igwanin mga nagkaralaom. Sa iba pang headlines kan mga bareta, mga bakuna kontra sa COVID-19 pasuna. Oh, saka So iba, mapasupa siya na sa Domingo. oo. Bilyones pesos na kantidad ang napierde sa gobyerno o sa pribadong sektor. Pangyari. Big para sa raray pa, ano? Aha. Di man ginaramit, di nagparaso. Aha. No. Meras na ang mga tabong may edad 50 anyos, paitaas, asin 18 hasta 49 anyos na may comorbidities, pwede nang tudukan nin ikaduwang booster dose. Meras na sa iba pang headline kan mga bareta, Malacanang nagpaliwanag sa mga isyu na naunabihan ni BBM sa sayang SONA na kasabay manggiraray sa mga tatauanin atensyon. Siring sa Bicol South Railway na naunabihan duman sa SONA, pero sabi kan Malacanang kaintra manggiraray ito sa mga tatauang atensyon kan administrasyon. Mientras na mga partokdo tatauanin mga non-wage benefits imbis na salary increase. Para bulong-bulong mo naman sana ng mga teachers ng mga maygos. Bulong na, tali kaya mag-salary increase. Tantara mo kay DepEd, kung aumentuan tangay ang sweldo kan mga paratokdo, baka mawaaran ki paratokdo sa private sector. Tamabaralyo na sa gobyerno. Ben, na nag-pre-receive ka rasong gibo na yan. Jackpot naman kayo na so may agom na teacher. Siyempre, kaya nga gari, may padabaon niya eh. Padabaon. Ulok-ulok naman so... Padabaon ni Lowens. Uni. Awan na si Ronald pala, si Ronald. Si Ronald ba? Ulok-ulok Okay. Pero ako, na kung kumbensidong band-aid solution na yan, dapat kan, sweldo nga na
habang buhay na magamit kan mga teachers. Yung nga ni. Diba? Yan naman, pag bago ka administrasyon, wala naman ang benefisyong yan. Kung palangkawan daan sweldo kan mga teacher, Oo. so mga nasa pribadong eskwelahan, maparal yun sa gobyerno. Oho, Di okay. mo ran kay makukulangan naman kay teacher sa private. O yan, oho. Miyaras na pwede pang maremedyoan ang vape law. Maski ni saro ng lay, naglapse into law. Sabi ni Duque. Yan, oho. So yan ang headlines ka mga bareta ngunyan na pagka-aga ang details kayan taod-taod. Hatod sa endo kan PYC Enterprises. Makukuha diyan sa Orosite, Legazpi City. Pamamahala ni Primo. Oho. Alay sa Newspace, ako po si Edwin Marinaga. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Derek Edwin. Sa headlines kan mga bareta, happy birthday po kay Isabel Riñon ng BRHMC and Melinda Dada Aslor of Airport Site Legazpi from MMC. Yan, Bicol Regional Health and Medical Center. Yan. Okay, yan po ang pangaran bagakan. Bagong pangaran kan BRTTH, ano? Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Mahalon na migo na ko kay ba sa barbecue kaya 2,500 at ayo nga. Na Malaysiano pala. Na Malaysiano pala tabi busing. Yes, yes, yo. Oras sa Pilipinas, alas 5:44. Ang oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488.
Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Nagdadangog ka mo kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes, thank you. Baby boy, Isus ko, may nag-text digdi sa Kimantong dadaing tubig tulong aldaw na. 3 days na dadaing tubig sa Kimantong. Dumang kamo kay kuan sa Kamalig, sa kuan, dumang kamo sa Baligang Refilling Station. Perming matubigon duman. Good morning tabi kay Dr. Jing Abad. Doc Jing, maray naga. Ano Jing, di ba? Permi Dr. Jing mabuluson ang tubig duman sa Kamalig Refilling Station na di. O sa mga kataraning ng mga lugar dyan, mag-try daw ka mo dyan sa Kamalig Baligang Refilling Station. Yan, water refilling station. Okay? Joshua Bino, my report. Kami Joshua, good morning. Yes, good morning tabi VP. Good morning man sa tuyang mga paraan tabay. Tranquilo ang banwaan kan daraga albay. Kung pagbabasaran niya to ang mga nakasurat sa police blotter kan daraga PNP. Mientras tanto sa ibang mga barata, dahil lang sa baba pang bilang ng mga nababakunahan ng mga senior citizens kontra sa helang na COVID-19 sa bilog na Rehiyon Bicol, dakulang agyata para sa Department of Health o DOH Region 5 na marealisar ang kasubuan ni Presidente Bongbong Marcos na pag-abot kan sa iyang ikasanggatos taal daw bilang presidente, dapat nabakunahan na ang 90% kan mga senior citizens. Iyan mismo ang inamin ng DOH Region 5 Regional Director Dr. Ernie Vera, kung saan sigun sa iya, sa kada 10 mga senior citizens, siyam ang dapat mabakunahan. Alagad ang problema, iyo ang nagsasalitang partisipasyon ka nasabing sektor o ining mga senior citizens na mabakunahan kontra sa COVID-19. Sa estimate ni Vera, nasa sobra 60% pasanaan mga bakunadong senior citizens sa bilog na rehiyon. Talagang harayo pa sa target na 90%. Alagad dakula ang paglaom ni Vera na sa tabang asin kooperasyon kan mga senior citizens po pwedeng makayanan kan rehiyon na maabot ang 90% target sa pagtapos kan bulan ng Setyembre. Kung kaya dara kay ni, daing patod na pangapudan ni Vera sa mga senior citizens na daing na mahandal na magpabakuna tanganing protektado kontra sa nasabing helang. Dagdag ni Vera, maski nga ni siya nasaro naman na senior citizen, nagpabakuna kontra COVID-19. Kung kaya dagos na sa naman ang pag-inganyar kay ni sa iba. Dahil lang ta sigun si Vera, ang bakuna daimanin maraot na epekto sa salud. Mientras tanto, tangani man masiguro ang kaligtasan kan mga kaakian na mabaralig na sa pagklase. Nangapudan si Vera sa mga magurang na pabakunahan ang sandang mga aki. Dagdag kay ni, dakulang tabang ang bakuna, tangani malikayan ang pag-aligtuto naman kanelang, lalo na kung magpuuna ang makisalamuha ang mga kaakian sa kada saro. Sa ibong nalado, tinauan doon ni Vera na ang bakuna kontra COVID-19 iyo ang importanteng magkaigwa ang lambang individual sa unyan. Sinabi ni Vera na ang bakuna iyo ang rason kan pagbaba kan rehiyon sa hababang alert level na iyo ang nagdara sa tuya sa mas turos-turos na restriksyon. Kung kaya dara kay ni, ang pagiramdom ni Vera
kung mapabakuna na o kung nagpabakuna na kontra sa helang, pagpa-booster naman tangan ni dagos-dagos ang proteksyon. Yan tabi VP ang mga dagdag na impormasyon na libigi sa luwas. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Oy, sa mga birthday, happy birthday po ha. Happy birthday po kay Isabel Rinyo ng BRHMC and Belinda Dada Aslor ng Airport Side. Sabi ni Manay Merly Caceres, uliton tataka sa bago daing background so music sa pagbasa ko kay ni. Good morning Manay Merly. Diyan po sa Bitano. Happy birthday po kay Michelle Orinoco ng Bagtang Daraga saka sa apo ko na si Ethan Isaac Robrigado from Lola Milet Robrigado. Good morning. Good morning. Grabe man so nahiling ko kasubanggi sa national television so mga harong na tuminagilid no. Dumantabi mga tugang sa abra. Kairak man kan mga kababayan taduman ha. Isabay tada po mga tugang sa pangaji an mga kababayan taduman na sinda po makarecover tulos sa mas talong madaling panahon. Sa report kang Pilipino kan sa Pilipinas, ang gadan 4. Sa Al Jazeera ang report 5 ang report sa Al Jazeera sa international cable. Sabi ni Pading Ray, ang tarawit-dawit ko ngaya pade ang titulo Dahon. Dahon. Ikaw ay bahagi ng isang halaman. Ang berde mong kulay, kagandang pagmasdan. Hamog mo'y nandyan, iyong kalakasan. At siyang bumubuhay, patuloy kang alagaan. Matatag na kumakapit sa bawat puno. Sa lakas ng hangin, ayaw mong sumuko. Kung mahulog man sa lupay, papaano? Siyempre malalanta o ika'y matutuyo. Malakas na puno ang pinanggalingan. Sa kakaibang unos, ika'y lumalaban. Kung ika'y sa ibaba, kay sarap hawakan. Pero kung mataas, hanggang tingin ka na lang. Kung ika'y titingnan buhat sa isang sanga, ang taglay mong hugis may bighaning dala. Sa nakakakita ay kulay mong sariwa, hatid ay ligaya. Sa nakakakita ay nakakatuwa. Naging kulay dilaw nang mahulog sa lupa. Wala nang magawa, ikaw ay kawawa. Tinangay ng hangin na lakas nagwawala. O kawawang dahon, saan-saan tumatama. Nawala ng ganda mo, ika'y naging abo. At ang iyong nasabi, bakit nagkaganito? Sana hindi ako mawalay sa puno upang patuloy ding mamuhay sa mundo. Alaala mo na lang ang nasabing ulan. Maging patak nito, isa ng kalungkutan. Lamig man ang hangin, sasariwain na lang. Hanggang doon na lang ang iyong hantungan. Parang may katulad ang kapirasong dahon. Sa buhay ng tao, mayroon ding kahapon. Mga masasaya, malulungkot na panahon. Mayroon ding tuldok, may naiibang karugtong. Thank you, Pade. Magayunon ang minsay kon ni Pade kung irelate sa buhay ng tao. Si Henry Maceda sa Morning. Hear it! Kung irelate sa buhay ng tao, buda mga tugang sa eksperyensya ng tao, magayon ang naging direksyon tabi kang tula ni Pading Ray Romero. Marinaga, Pade. Good morning. Tabi sa imo, ha?
Sige daw, tahilingon tamo ng mga tugang so mga reactions ngunya na aga. Sa satuya, tabing programang Morning Hirit sa Facebook Live. Good morning kay Maria Liaser, watching from Maroroy, Daraga, Albay. Jelly Persiba, yang morning. Christy Tagulfo, good morning po. Chit Ate, maray na aga. Agnes Madrinyan, morning po. God bless everyone. Chapuring Almelia, padagos ang pagmix lakan sa iyang ano yan. Kan sa iyang masiram na empanada. Sabita no. Del Moral, salamat po sa Kamalig Water District. Bagayon ng tubig namon digdig kanam kami mismo Purok 4 kan Kumon. Yes, maray na daan tubig sa Kamaligo. Hali sa Kumon, ha. Maria Liaser, good morning po. May mga love, may mga heart pa si Madam. Arnold Mallorca, good morning Tabi. Romy Nabas. Maray na aga po nakaantabay sa Rostmont Estanza. Maray na aga. Junior Prin, good morning. Kim L, ano pagbasa kayo ni? LQS? Hausian po, walang kuryente from 1 a.m. until now. Pangyayari sa... Sige, tayo forward ta daw sa mga gamit-bintay na dyan sa Africa. Ramil Ungguda, watching from Dower Binugsakan, Torbix Oliva, ha? Watching from Calamba, Laguna. Yes, yo. Good morning, Tabi. Sa mga mga netizens natin, nakatutok mga tugang sa Facebook Live in the morning, sabi ni Jerome na Milanes, mga taga Mayon Daraga daw kay Dunya Mabel Añunuevo ng San Roque, Legazpi, Janet Bandol ng Taisan, at saka Karen Joy Saji. Advance happy birthday po kay Keisha Marie Luna. Yan. Good morning. Si Vanzi Nova, nasa United Arab Emirates man. Rizalino Riantaso Olaguer, good morning Tabi sa imo, ha? Okay? Morning Tabi sa mga nakatutok sa Facebook Live kang DCGB. Dakulong kitang viewers ngunya na aga. Thank you po, ha. Paki-share na lang, ha. Paki-share na lang Tabi kan sa tuya na ano yan, kan sa tuya na program. Mga tugang ngunya na aldaw sa mga friends natin, ha? Ay, nailag ko na si Jomar Tabi. Nakareport na si Jomar, di pa? Ay, pangyari sa mga. Tapos naparod man sa adlibta. Sandali lang, ha? Para munta na muna mga tugang ang report. Hali po dyan sa lawas kay ba? Si Jomar Bien. Dabang kita sa First District. Kami Jomar. Good morning, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Saro sa mga nagdaan sa Linog. Duman sa norteng parte kan Luzon. Tagabanwaan kan malilipot. Ang nagbiktima asin nagadaan, nabistuhan na si Jefferson Basar, 24 anyos, kan Purok 3, Barangay San Jose, Malilipot, Albay. Basado sa impormasyon na nako akan DCGB News, si Basar yaon duman sa norteng parte kan Luzon, partikularmente sa Kalinga, para sa sarong road improvement project o trabahador ini sa Tinamputabi BP Henry. Kan mangyari ang linog, siya asin ang iba niya pang mga pagriba, nagpapakaray kan Tinampo digdi sa may parte kan Sitio Pulalayaw, Barangay Pantikan kan Kabalbalan, Kalinga. Nagrumpa hugso mga gapo, asin siya asin iba pang apat pang mga pagribaan linigidan ka ng mga gapo na ini. Alagad medyo matindi sutama digdi kay Basar. So apat na iba pang tinamaan na minor man lang. Ini si Basar dinaraman tulo sa Western Kalinga District Hospital para sa magkakanigong attention medical. Pero matapos na matawan ng first aid, dinara ini ibinalyo sa Western Kalinga Provincial Hospital. Alagad deklarado ng dead on arrival duman. Nagpumundo ang pamilya kainin ni Jefferson Basar digdi sa Purok 3, Barangay San Jose kan Malilipot dahil lang kanaon ng bita na pangyari na nagtrabaho man sa duman so sa indang aki. Pero yupaan construction worker yan, no? Construction? Roger on that. Oo. Road improvement project an sa indang pigtatrabaho naman nagkapakaray kan mga tinampo.
kundi inabutang kanlinog dinimalas. So, yan condolence lang tabi sa pamilya ni Jefferson Basarcan, Purok 3, Barangay San Jose, Malilipot, Albay. Yan BBN rin mga informasyon, Jomar Bian, DCGB. Pangyayari sa Maora Henry daw. Ay, Ragmanam. Sige po, King hindi. Apat, pero may rescue operation ang nangyari ngunyan duman sa Abra. Mga tugang tayo ang duman sa epicenter kang linog 7.0. Sabi, so kusog kang linog, ano? Ay, sus ko. Sana mataaga nangyari, mga 8:45 kaswapon eh. Aki, meron nga ako naghihiro, naglinog talaga. Yung mananggad pala. Bueno, kay Marilyn Marbella, good morning databi. Mga tugang nakamonitor from Anislag, Daraga, Albay. Emi Basco, good morning. Sa Bulkang Mayon, Magayon, good morning daw from Naga City. Crispina Sid. Maray na nga pagkaaga pakibati po sa mga taga-Huruan, Kantiwi, Albay. Uy, good morning Good morning tabi sa mga taga-Huruan, Kantiwi, Albay. Maray na agad, Tiwi. Buda Marilo Gutierrez, good morning daw sa mga kapatid ko dyan sa San Roque, Legazpi. From Malu, Maceda ng Cubao, Manila. Yan, good morning Marilo Maceda Gutierrez. Okay. Ang mga bareta, mga tugang, sandali lang tauni si Kayin, may text na naman, marayon man ini si Kayin. Kape na ngaya po. Kape. Para ngaya may flash ka sa live. Tama yun yung pigil sabi ni Kayin talaga. Kaya si Kayin, piliming marayang buhay. Tamay plus po siya sa live. Nag-inom siya mga tugang ki Jim's Coffee. May kakaibang sangkap, kaya po kung magkakape kita, mga tugang, dapat po naka Jim's Coffee kita, So mga day patabi dyan nakanamit ki Jim's Coffee, Ipinag-recommend ko sa inyo pag-inom ng Jim's Coffee. 5-in-1 coffee mix, ano? Yan po na 5-in-1 coffee mix, sigwayan ki Korean ginseng. Tabi na nagatabang po para maging magayunan sa tuyang memorya, Igaman po yan ka agaricus mushroom na maray na antioxidant na mayaman po sa dietary fiber, minerals and beta-glucans para labanan po ang cancer cell sa lawas ng tao. Yan, Pero para po magkusok ang immune system sawayan man tabi yan ki tamang diet, buda healthy lifestyle, Tapos mag Jim's Coffee, hindi igwa ka na kan mga tugang ki plus sa life, di ba? Tama. Bakit tabi Dr. Jing, Dr. Jing Abad, marinaga tabi Dok. Bakit tabi Dok, may plus ka na sa life Dok, di ba? Tapos ang gamitin mo pang tubig pagtimpla kang Jim's Coffee, sumainit na tubig na hali sa baligang refilling station. Adi? Tama. Diba? Pero, kung nalibawa ngaya, kung medyo ngaya mapili man kamo ki variants, imbes na Jim's 5-in-1 coffee mix, available man po ang 7-in-1 coffee mix, tapos 3+1 with ginseng, as in 5-in-1, no sugar added. Buda, igaw man ki 5-in-1, sugar free. Yan, Okay? Yun na lang yan ang gibunta, Si Amara Aurea Linganay. Oy, madam, taga sa pamilya Linganay daw. Good morning, tabi. Buda si Ramon Agapito Jr. Nakatutok, tabi. Lisa Plaza, morning sa mga tabi. Lorna Plaza pala, sorry. Raymond Lubindino from Marikina City, morning. Tapos po sa Barsi family dyan sa Banyag, sabi ni Glenda Valderrama, Riznop Mazon, good morning tabi. Nag-text nga ako si mo. Sige po, talingong kabusing Rosa Bites ng Makati City, good morning. Bing Yamagishi, good morning tabi, kamu tabi na mga yaon man dyan sa Facebook. Ipinag-recommender ko tabi send doon Jim's Coffee. Magkape kita, kung pwede man sanang magkape, sabi kan doktor ngayon. Halimbawa, sinabi ni Dr. Jing Abad na, ay sir, pwede kang magkape. Magkape ka po. Diba? Jim's Coffee. Pero pag sinabi kan doktor na, ay sir, bawal ka po magkape. Ang puso mo. Ang puso mo ngayon, sir. Di ka pwede magkape. Ayan, di magbuot. Okay. Diba? Ay, mabareta na kita. Pag sinabi po bang fully vaccinated, kasabay na po ang pagpa-booster o nakaduwang dose po kang vaccine? Kung 2 doses and 1 dose kang Janssen vaccine.
Sa Pilipinas, baga supig luwas kan mga enot, pag sinabing fully vaccinated ka, itong first and second dose yan. Yan. Matapos magpa-booster ka dapat, and first and second booster yan, di ba? Itong ang fully vaccinated, itong first and second, pero ngunyan, garipiga adala na kung, alimbawa, pag sinabing fully vaccinated ka, may booster ka, di ba? Igawa kang booster, o da itabi mga tugang pag-arugayan, ha? Iya po, pero ang pinag-ingganyan ngunyan kan Department of Health, magpa-booster po kita, ha? Ako nga ni mapa-booster ako next week, gararay. Dua bagaan, 1, 2, 3, di ba? 1, 2, 3, gararay. Mapa-booster ako. Iba naman daw na brand ay pa-booster ko sa sunod ko, ha? Ibang brand naman daw. Testing ko naman daw sa ibang brand. Pwede man baga, pwede man eh. Ako yung Sinovac ako eh. Balong ko daw dyan ang, iyan na nga, available sa Pfizer. Ikaw na, nagpa-booster ka na. Testing ko daw nga sa Pfizer, di ba? Testing ko daw nga so, gali, kung ano, testing ko na. So second booster, diba? Di ba yan, di ba? Magiging ko niyan, okay? Obay no. Ang mga bareta, susunod na mga tugang sa morning hirit sa DCGB. Makalipas lang kay ni Forbes College, the fastest growing higher education institution in Legazpi, offers information technology, digital animation, microfinance, marketing management, public administration, and criminology. Forbes College also offers senior high school strands such as HUMS, GAS, ABM, computer animation, computer system servicing, and programming. Forbes College offers scholarships for deserving students. Get quality yet affordable education here at Forbes. Visit us at the second floor, Kings Building, Rizal Street, Legazpi City. Enroll now at Forbes College. Classes starts August 15. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Be a part of Forbes Academy. Together, let us build the future with strong foundation in basic education from preschool to senior high school. Forbes Academy adopts the University of the Philippines learning system for preschool. It follows an enriched curriculum in English, science, and mathematics from elementary to junior high school. Forbes Academy Senior High School offers the following strands: GAS, ABM, and STEM. Visit us at Lacandula Drive, Legazpi City, or contact 0916-302-4475 and 742-1807. Forbes Academy, your partner in lifelong learning. Enroll now at Forbes Academy. Your future, our concern. Pagkatapos sa duty, after all days office, sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022. Per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na. Bagong jowa. Single since birth to. Anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo, kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz.
Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:11 oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Utang kan APEC dapat nabayadan in kaso magkaigwan ng takeover an Aleco. Pagbabakuna ipapadagos giraray sa Legazpi City. Aftershocks padagos sa namamatian matapos magkaigwan ng major earthquake. Sitwasyon kan mga lugar na tinamaan kang linog pinagtututukan ni Presidente Marcos. Rescue team si pinadrana sa Northern Luzon kausakan makusog na linog. Pading Katoliko natuyaw dahilan sa pagngisa sa dagat. Sports, Pinoy player makawat man sa Korean Basketball League. Detalyes, mga tugang kat mga bareta sa lado lokal, efektibo po ngunya na alas 6 nin aga hanggang alas 12 ninudto ang Philippine-Japan Friendship Highway o Nabwa Diversion Road pasisiring sa downtown kaini magiging sarado sa bulos kan trapiko. May kinaraman sa ika-453 na founding anniversary celebration kan sinabi ng munisipyo. Susog sa naging advisory kan Camarines Sur 5th Engineering District na nakabase sa Baaw, Camarines Sur. Sinabi kainin ang mga motorista na mapasiring sa maagi sa sinabi ng lugar pasiling sa Naga o vice versa. Kinakaipuhan na maggamit kanagihan na Baaw Iriga Masuli Highway para dai maabala. Asin alagad oras na matapos ang selebrasyon sa Nabwa. Ganaud to, tulos manggiaray na ibabalik ang bulos kan trafiko asin bubukasan ng tinampo para sa mga namamanuan. Mientras tanto, iba pa niya to, mga tugang na bareta sa lado lokal, nagpatanid pang mandamiento kan Albay Power and Energy Corporation sa plano na magkaigwa din takeover sa operasyon kan APEC. Sinabi ni Pat Gutierrez, tagapagtaram kan APEC na daay manin problema kung ini magiging desisyon kasunod kan ipapapod na asembleya kan mga konsumidor September 3 may kinaraman sa mga issues kan APEC. Sayang sinabi na kung magkaigwanin takeover, dapat bayaran ang utang kan APEC na nasa 4.1 billion pesos sa San Miguel Electric Cooperative o Electric Company. Siring man ang utang kan Albay Electric Cooperative na 4.8 billion pesos. 4.1 plus 4.8 billion. 8.9 billion pesos gabos ang utang. Tapos uminabot mga tugang sa 27.2% ang bulana na system loss kang Albay Power and Energy Corporation dahil sa illegal na koneksyon sa probinsya. Dahilan tanganing sumakat sa 115 sa good 120 million pesos ang napapierde kan San Miguel Electric Cooperative kada bulan. Siguro ni kay Pat Gutierrez, tagapagtaram kan Albay Power and Energy Corporation, kung sain sa ibong kaini kan mahiwasan na kumpanya asin operasyon kan sa indang korporasyon sa illegal na koneksyon kan publiko. Sinabi ni Gutierrez na maabot sa 869 ang nadakop na nagkaigwa nin mga jumper, 83 tigdan na sangatan nin kaso, asin 16 tigdan pinagdadangog kang kaso. Sa ngunyan, suminakat sa 4.1 billion pesos ang utang kan SMEC. Asin dakulang parte digdi ang illegal na koneksyon. Mientras na pinagkumpirman ni Gutierrez na sa ibong kandakulang pagkakautang kan korporasyon, dahil man nagkukulang ang supply nin kuryente sa probinsya kan Albay. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, promesa kan Philippine Ports Authority, ngunyanal daw matatapos ang proyektong rampa sa pier kan Piodran. Jimmy nasalita sa report. Sablay
Pizza 28 nangunyan, an promesa kan PPA susog sa follow-up kan DCGB News nangunyan na talaan na plaso kan pagtatapos kan rampa sa pier kan Piodoran alagad nagiulok na sana sinda Mayor Alan Arandia sin Sir Noel Ordoña kan MDRRMO dahilan sa dakulaon ang posibilidad na aaboton ini kan mga bulan kan tagbagyo dahilan sa gulpi pa ang tatrabahon samantalang ang nagtatrabaho dahil man pinagdadagdagan an apprehension kan lokal na gobyerno kon sa kubon ininin darakulang balod sayang kan proyekto sayang kan gastos kan DOTR major project pa naman ini ang trabahador 7 minsan 8 na mga persona kung kaya ang resulta talagang baro doon ang dalagan kan trabaho sa ngunya nagluluwas talagang sablay ang panuga kan PPA nangunya na Hulyo 28 ini matatapos pero ang realidad bako man tapos. Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, iba pa niya tong Bareta, mga tugang sa lado lokal, Lowens Barcena, may dagdag na report. Sarong 22 anyos na solterong pinagsasabing notoryo sa paghahaba sa Legazpi, pinaghahantingon yan kang kapulisan pagkatapos naman dukot naman inining cellphone sa sarong computer technician mantang naglalakaw-lakaw ini sa Quezon Avenue, Barangay Kapantawan, Legazpi City kasuhapon. Basado sa Legazpi City Police, ang suspect na at large pasangunyan iyo si certain Mark Steven de la Cruz Arias, 22 anyos, warang trabaho na taga Barangay Bitano, Legazpi City na na-identify sa paagi kan Road Gallery kan Hepatura. Ang biktima na nagreklamo sa istasyon nabisto na si Mark Stephen Romeo Damantay, 25 anyos, sarong computer technician na taga-Talisay Street, Pag-asa, Legazpi, Pag-asa, Rawis, Legazpi City. Sigun sa reklamo kan biktima sa Hepatura, mantang siya naglalakaw-lakaw sa lugar sa Quezon Avenue, sikretong inikit sa iyang sling bag ang sa iyang cellphone na Xiaomi POCO M3 na color yellow na kantidad 8,000 pesos. Kan siya naglalakaw-lakaw sa nasambitan ng lugar asin kan siya iyang nariparo, pinagbalo niya ko ng bukudon ang suspect na kapot-kapot na ang sa iyang cellphone. Alagad day niya na ini naabutan sa pagparadulag kay ni kan ipresentar kang kapulisan ang mga litrato kan mga suspect na preso na dahil sa panghabas. Na-identify ini kan biktima na iyo ining sa si certain na ining suspect na si Mark Steven de la Cruz na suspetsado kung kaya dahilan sa siring na bagay padagos sa pinag-asikaso niya ng kan kapulisan ang pagkaso sa nasambitan ng suspetsado asin sa posibilidad naman na kupini dahilan sa nasambitan ng krimen. Kapag sa Bareta, nagsiluwas ako po sa LBB. Padagos ang pagtabang mga tugang Daraga Municipal Agricultural Services Office sa mga parauma sa Banuaan. Patunay kay niyang ginibong distribusyonin pananom hali sa Municipal Nursery para sa Kalahi Program. Sigon sa Daraga Municipal Agriculture Services Office, ang mga pananom itinauninda sa Municipal Social Welfare and Development Office na iyan nagdistribuer sa 42 na barangay asin iba pa. Sigon sa Public Information Office kan Daraga, ang barangay Moopi asin San Ramon ang nakaresibinin pananom na antak asin kamatis para sa indang communal garden. Sinabi ni Mel G. Matosinios, ang municipal agriculturist na magapadagos ang pagtaunindanin nin binhi asin pananom. Bantang inabusuhan man ni Matosinios ang mga muyang magkuanin vegetable seeds na magpasiring sa ng opisina sa Lunes sa Good Biyernes. Pinag-iingganyar ni Daraga Municipal Health Officer Dr. Maria Margarita de la Cruz ang mga magurang na pabakunahan sa indang mga aki na mabalik na sa eskwela. Daraga MHO, padagos man ang pagbakuna, tangani maabot ang herd immunity. Joshua Bino, idetalye mo. Pabakunahan ang mga aki. Iyan man ang pangapudan ni Daraga Municipal Health Officer Dr. Maria Margarita de la Cruz sa gabos na mga magurang sa pagsabi na makatakot kung magbalik sa pag-eskwela asin dainin bakuna kontra COVID-19 ang mga kaakian.
Sigun kay Dr. De La Cruz, yaon ang posibilidad na talagang magsaralamuho ang mga kakian kung kaya importante mabakunahan ang mga ini kontra sa nasabing helang. Mientras tanto, kung matatandaan, kan nakalihis na regional launching kan Pinas Lakas na ikinasar sa Daraga North Central School. Ipig pangapudan ni Dr. Israel Para, halis sa Department of Education o DepEd Region 5 sa mga magurang na makisumaro sa pagpapabakuna kan mga school-age children. Kasabay man, kan pangapudan kini sa gabos na mga teaching and non-teaching personnel kan DepEd na magpabakuna man kontra COVID-19 tangan ay masiguro ang kaligtasan kan lambang individual sa pagbabalik kan eskwela. Sa ibong nilado, susog sa ipighiras na impormasyon kan Daraga Municipal Health Office sa iraram kan supervision ni Dr. De La Cruz. Pasaro-saro naman ngunyan ang mga nagpapabakuna mga kakian may edad 5 sundo 11 anyos. Susog sa impormasyon, as of July 26, 2022, suminakat naman sa 1,712 ang mga kakian na natudukan ng first dose mantang nasa 1,047 man ang nagwana ng second dose. Katakod kay ni, yaon ang paglaom ni De La Cruz na madagdagan pa ang mga ini sa pagpadagos pa kan sa indang paglibot sa mga eskwelahan para sa school-based vaccination digdi sa palibot kan banwaan ng Daraga. Mientras tanto, talagang may distansya pa ang banwaan kan Daraga pag-abot sa herd immunity. Susog sa ipighiras na impormasyon, as of July 26, 2022, ang Daraga igwanin 75,159 o 68% na nabakunahan ng first dose. 72,935 o 66% man ang igwanin second dose. Mantang ang mga nabakunahan ng first dose nasa 8,136 o 7%, as in 396 man ang mga nabakunahan ng second booster shot. Dara kini, padagos ang pangapudan ni Dr. De La Cruz sa mga Daraganyos na magpabakuna kontra sa helang na COVID-19. Dagdag na bareta, Alisalawas, Joshua Bino, DCGB. Mga tugang, nakatalaan po na pagpadagos kunyan aldaw ang pagbabakuna kontra COVID-19 sa panginginot kan gobyerno lokal kang Legazpi City. Gigibon giraray sa Legazpi City Convention Center, Pawa Elementary School as in High School, Bugtong Elementary School, San Joaquin Elementary School, Siringman Barangay Tula-Tula, Legazpi. Kung sakop kayo niyan maedad na 5 hanggang 11 anyos, 12 hanggang 17 anyos, 18 anyos paitaas, asin mga senior citizens para sa primero, asin ikadawang dose, Siringman para sa booster dose. Kinakaipuan sa nang magdaranin mga dokumento sa siniba pang requisitos, kay ba naman ang vaccination card para sa booster dose. Mga kabataan sa Bakakay Albay na gustong magparehistro para sa masunod na eleksyon, day gabos na akomodar. Nata daw, aramon daw yan sa report ni Jomar Bien. Dakol pa sa mga kabataan sa Banwaan kan Bakakay na gusto ko tanang mag-participar man sa maabuto na barangay na SK elections and dai na akomodar kan Comelec Bakakay. Ino mismo ang kinumpirmar sa DCGB News ni Election Officer Elias Vergara kan Bakakay sa pagsabi na kulang talaga sa panahon ang itinao kang Comelec para sa pag-rehistro para sa December 5 barangay and SK election. Sa iyang sinabi na sa ibong kansag bilog na registration period, pano ang alokasyon sa saindan nin mga magpaparehistro, dinayo paninda sa mga isla, dinayo paninda sa mga barangay para mairehistro ang mga inialagad. Kapos talaga ang panahon dahil ang daikikaya na kan server na maakomodar ang gabos na nagpaparehistro. Sa total na nagparehistro niya na nakaaging registration, sinabi ni Vergara na umilabot ini sa 3,964 gabos. Alagad dakul pa, ginatos pa ang daina na akomodar. Sa iyang sinabi na ang mga daina na akomodar na nakadumana sa saindang opisina, iyo ang tinawanan ninda kan mga application form as in nasa file na ninda ini para kung ingkas umalawos ang pinagsasabing extension kan registration na October 3 to 31 prioridad na ining mairerehistro. Kinumpirmar niya na ang tentative schedule na October 3 to 31 na extension kan registration ini malalawos kung dai malawos ang barangay and SK elections. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Alas 6:25 oras mga tugang sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express.
Kasa 3 sa 10 piso. 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Kasa 3 sa 10 piso. 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, Embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you, W, willing and ready to help you achieve your success, C, committed to make you realize your dreams, L. living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Kumusta? 2 taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot nin face mask asin nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Sa simpleng itlog, Maggi Magic Sarap ay ibudbud para magandang mornings with Magic Log. Ang simpleng itlog, gawing Magic Log with Maggi Magic Sarap. All-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic at iba't ibang spices. Try mo na sa scrambled egg at tortang talong para magandang mornings with Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic.
GB News Express. GB News Express. Mga tugang baretang yan sa national. Kumpirmado pong 5 katao ang inisyal na nagadan, mantang 64 iba pang nairido. Kasunod kan makusog na linog na magnitude na 7.0 sa Abra, asin kataraning na lugar kasahapon. Sinabi ni Assistant o kaya OCD Assistant Secretary Bernardo Alejandro na duwa ang nagadaan sa La Trinidad asin Tuba, Benguet, asin saro sa Balbalan, Kalinga, Bakid Abra, asin Gataran, Cagayan. Sayang sinabi na 64 mga erido, 57 sa Cordillera Administrative Region, asin 7 sa Region 1. Idinadagpa ni Alejandro na 61 eskwelahan ang dadanyaran sa Region 1, 2, 3 asin CAR. Sa ibong dalado, 428 harong ang nadanyaran kung saan 423 kaini ang nasa Cordillera Autonomous Region asin 5 ang nasa Region 1. Sinabi po kan FIVOX na sinda nakarehistro ni nasa 233 na mga aftershocks matapos magtama ang magnitude 7.0 na linog sa Abra kasahapon. Sa indang sinabi na mas takulpang mga aftershocks ang pigalauman na mangyari asin mamatian sa mga masunod na mga aldaw. Sinabi ni FIVOX Director Renato Solidum na dapat reparohin marhay ang mga edifisyo, harong asin tinampo tanganing masiguro na ang mga ini nasa marhay na kondisyon matapos mangyari ang linog. Ipaliwanag kaini na pirminang nagkakaigwanin mga masunod na aftershocks matapos mangyari ang makusog na linog. Siniguro po ni Press Secretary Trexie Angeles na mabisita si Presidente Bongbong Marcos sa Abra at sa iba pang lugar na grabing tinamaan kan makusog na linog kasahapon. Sayang sinabi na magkakaigwanin assessment bago magduman si Marcos tanganing masiguro na ligtas ang gigibuhon na pagbisita kaini sa mga apektadong lugar. Idinagdag pa ni Angeles na kung mataubanan man in clearance ang Presidente, pinitulos man na maduman sa mga lugar na tinamaan kan magnitude 7 na linog. Asin ang iba pa sa lugar kan Abra, bibisitahon kaini. Plano mga tugang kan Department of Education na magtaon din dugang na beneficios sa mga paratokdo imbes na umintuhan ang sa indang sweldo. Sinabi ni DepEd spokesperson Michael Pua na ang plano may pipresentar ini kay Presidente Bongbong Marcos kung saan nagdataon in orden sa DepEd na pag-adalan nin marhay ang proposal. Sayang sinabi na pigihiling ninda anan basic wage benefits na pwede manindang maitao para madugangan ang take-home pay kan mga paratokdo. Sayang ipinaliwanag na mas pinili kan DepEd na magtaon ninda sa takol na beneficios imbes na aumento sa sweldo tanganing malikayan na maging halangkaw ang sweldo kan mga paratokdo sa eskwelas publikas na pwedeng magresulta para maghali ang mga paratokdo sa mga pribadong eskwelahan. Alas 5 o kaya alas 6:35 oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Kasa 3 sa 10 piso. 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gusto kong makamatch, itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo, asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok nang nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sa 3 sa 10 piso, 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! GB News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kitang unyan sa mga darakula niya tong bareta sa luwaskan Pilipinas. Binatikos mga tugang kan mga netizens sa sinangkang publiko asin naghagad ni dispensa o kasabay kan pagagan dispensa ang sarong pading Italiano matapos siyang mabatikos dahil sa pagsilibra ng banal na misa sa kadagatan gamit an inflatable mattress bilang altar. Sinabi ni Matea Bernasconi na planong magkaigwanin misa sa Makahoy harani sa beach sa Southern Italy matapos ang sarong simanang youth camp alagad na okupar kan ibang grupo ang lugar kung kaya siya nagdesisyon na sa dagat na sana magmisa ang padi naka swimwear kan magkondukta kan sinabi ng misa. Mga tugang sa sport, si dating Ateneo de Manila University forward Will Navarro. Iyo ang pinakabagong Pinoy basketball player na madarakan sa iyang abilidad sa ibang nasyon. Ini matapos sa si Navarro magpermanent kontrata sa Seoul Samsung Thunders sa Korean Basketball League sa pagikan sa indang Asian Player Quota Program ang 6-6 program o forward na si Navarro pigalaom man namalaog sa iyang bagong team. Natapos ang kampanya kan Gilas Pilipinas sa 2022 FIBA Asia Cup sa Indonesia. Padagos mga tugang ang satuyang laban. Das ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini kontra sa COVID-19. Di sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Nasa linya po si Derek Edwin Peralta hali po sa newsroom kan DCGB. Good morning, Derek. Kaipuan doble protection kontra sa COVID-19 asin ibang helang. Ini ang aviso kan Department of Health Philippines sa publiko. Sinabi ka na ahensya na para sa pinakusog na salud sa Pilipinas asin padagos na proteksyon sa pagluwas dapat magpa-booster na. Sa booster ang salud Pinas Lakas. Sarong pagdarumdom kan DCGB, DOH, asin WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19. Ligtas ang may aram.
Mga tugang, sandali lang, aramon tadawaan kamugtakan kang panahon, hali po dyan sa Pag-asa Legazpi. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin Huwebes. Mga barata, mga tugang sa kabugtakan kang panahon, aramon ta daw kung may panibagong low pressure na pinagbabantayan ang Pag-asa. Hello, Pag-asa? Hello, good morning. Pag-asa po ito. Yes, good morning, Tabi Milvin. On the air ka sa DCGB. Ngunyan pong aldaw, go ahead po sa forecast. Diyos marahay na pagkagapo sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay ng DCGB. Sa ngunyan napet sa Hulyo 28, 2022, saldaw ning Webes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Sa bagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay tigakarkulong na sa distansyang 975 km sirangang Cambasco, Batanes o nasa coordinates na 20.6 degrees north, 131.3 degrees east. Samantala sa Roman na tropical depression ang nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility at nito ay tigakarkulong na sa distansyang 1,915 km sirangang kang norte kang Luzon sa coordinates na 20.3 degrees north, 140.2 degrees east. Taglay ang kusog na duros na abot sa 55 km per hour. As in pagbugso ng duros na abot sa 70 km per hour. Naghihiro pa si ring sa Sulnopan, Norte Sulnopan, sa rikas na 15 km per hour. Ang naturang low pressure area as in Baguio, pag nagsanib po ito ng persa, maging isang bagyo na lang po ito. Kahit na nasa loob po ito ng Philippine Area of Responsibility, ay hindi na po ito masyado makaka-apekto po sa Bicol region. Mantang Southwest Monsoon naman ay nakaka-apekto sa Sorcang Luzon asin sa Kabisayaan. Dahil lang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalamitan na may mga kalat-kalat na mga pag-uran asin pagkikilat, pagdaguldol. Ang duros ay maluya, sundo, moderado, na halis sa Sorsolnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderado ang pag-alon. Tinatayang agwat ning temperatura tigil umampoon 25 sundo 33 grado sentigrado at sinangal daw ay nagsirang kasabagong alas 5:29 ning pagkaga asin masulnop at yan na alas 6:14 ning pagkahapon. Philippine Standard Time alas 6:42 ning pagkaga. Ini si Melvin Almohela, Kampagasa, DOST, Legazpi. Salamat, Melvin, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa. Business News. Mga tugang, itinaas po kang International Monetary Fund ang growth forecast kan gross domestic product kan Pilipinas sa 2022 sa 6.7%. Hali ni sa original na target na 6.5 sa ibong kan pigilauman na pagbaba kan ikadawang quarter ngunyan na taon. Sinabi ni IMF Resident Representative Ragnar Goodmanson na ibinase ang forecast sa July 2022 World Economic Outlook kung saan nahiling ang mas makusog na recovery momentum sa nasyon. Sa primerong tulong bulan kan 2022, nagbalik sa pre-pandemic level ang GDP kan Pilipinas asin pigilauman na mas magiging maray ini sa kadawang kabtang kan 2022 asin 2023. Mga tugang ang mga baretang sandong nadangog sinurat po ni News Manager Mard o kaya News Director Edwin Peralta. Sining man po Angel Mustasa sa lado lokal, kasabay po ang report kan Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. May
bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na, bagong jowa. Single since birth to. Eh anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo, kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Grabe mo na namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Coco Martin ho, bawat lakas may match na Cobra. Ngayon, dinagdagan pa ng lakas ng Immune Plus. Todo ako sa klase, pati sa gaming. Ang iniinom ko? Cobra Citrus, natulong sa focus at pagka-alerto with proper diet and exercise. Nag-online selling ako para sa pamilya. Ang inumin ko? Refreshing na Cobra Berry. Sa biyahe, dapat masipag. Fuel ko? Cobra, #1 energy drink. Lakas ng #1. Cobra Original and Citrus de Bote. 14 pesos SRP lang. Cobra, the #1 energy drink. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Mga tugang 10 minutos bago po magabot ang alas 7 ng aga, digdi po sa satuya na programa. Diyan po sa Bakakay Albay,
Igwadyang ki plaza, yung bagan apod kang park, di ba? Nagkapirang bisis sa mga daa kung nakaabot yan sa Bakakay. Igwadyang po ki plaza mga tugang na hampangan kan simbahan. Ini, pinagmamantinir da ini kang lokal na gobyerno kan Bakakay. Kan sarong kanuminaging mga aldaw, so lokal na gobyerno nagngangalas kung nata may day na po mga tugang kinagtatrabaho sa plaza. Base naman sa report ni Jomar, programa da po ini kan DPWH. Tang plano gari i-rehabilitar ang parke. Tabubog takanda ki garo sport, gigibo na garo sports, tama ba? Sports complex o gari covered court ang dating, Di nagngangalas ang mga taga LGU, so municipal engineering office, kung natata na pundo sa trabaho. Ang sabi, nagsurat na po sa DPWH ang mga otoridad dyan sa Bakakay sa district office. Dahil ko lang nahapot, so bako na kaya ako pamilyar masyado dyan sa district engineer, kan first engineering office, tabi sa Bakakay, ang opisina kanyon po sa Airport Road, palibasa, dahil ko nagkakaroon mo sa pangaran, di kaya nagkakakuroan niya mo sa mga issue dyan sa palibot. Kung pinimbibaga may istorya, aram ta ngaran, di ba? Pagpirmi na radyo. Dede, gusto sabihin, dahil po yung mga nagluluwasan ng mga bareta regarding yan, kung kaya ako pamilyar sa pangaran, baka nagdadangog ang mga taga DPWH District First Engineering Office. Ano opisina kaya niyaon dyan sa airport site? Si D.E. Zerba, tama ba? Serba? Kaya tama to kuya Tony? Sir, pati po sa mga tao mo dyan sa igabagang maintenance, may construction, ano pong nangyari duman sa project nindo sa Bakakay? Tas sabi ni Jomar, nagpaabot tabi sa endo dyan ki reklamo bata. So report ni Jomar, bako man mas siyempre ang district kaya oni dito sa opisina kaya yaon sa may airport, saruda dyan sa nagsabi sa endo na di naman nga ipapadagos iyan na proyektong iyan. Talilipat na sa proyekto sa sarong barangay na harani duman sa sentro kan Bakakay. Anapot ngon yan, sabi, ibabalik na lang i-restore na lang da tabi. Sukan, i-restore na lang da tabi. So, inot nindong dinimolish na parte kang plaza sa Bakakay. Paano tabi ang pagbalik ka ito? Kaso hapon, igwa ki pinahiling si Jomar na footage, video, mga tugang duman sa lugar. Nabubog, nakukudalan ini ki palibot, nakukudalan siya. Pero ang simbag na tabi dyan sa Indo, di naman niya ipapadagosan, i-restore nga, ibabalik, ilipat na sa ibang sa proyekto. O paano na itong ginaba na po kan kontraktor? Paano na? Bata pati sa LGU, gari, nga man, takulang man ang detalye, may kinaraman sa bagay, ang maliwanag sa mga tugang, so parke tabi, sa plaza, dinimuli sa ibang parte. Tapos, ibabalik da tabi, pagkatapos na sa proyekto, ililipat sa ibang barangay. Pwede man yan, arog ka yan. Na, di ba, pag nakaalokar, di ba kayo, Kanuel, pag ang proyekto, pag nakaalokar sa sarong lugar, yun ang pigopunduhan, ang specification niya on dyan, hindi ko alam kung pwede yan na basta-basta ilipat na sana sa ibang lugar na
na-damage mo na sa lugar, nabubugtakan mo kang proyekto. Hello? So, Bibi, good morning. Pwede man yan para sa experience mo. Pwede yan, pero may provision. Ano kaya kata? Binuldoser na sa plaza. Bibi, ang pinaka-point na duman. Primero, sentro yan kang makakay. Atay yung nga ni... Sabi ba ni Jomar, heritage yan. Ano? Pero pag ang heritage... Yung nga nita, nagsurat sa lokal na gobyerno sa DILG, buda sa data. Yan da, parte kang deklarasyon kang heritage, ano po kaya? Paano yung provision sa batas na pag kasabay sa pagdeklara kang ang syudad kan munisipyo kan Bakakay, sinaram kang ano yan, heritage program kan gobyerno. Isipon mo nga yan mag-aong sa mga tumpo di balakbak na arong sa Kamalig. Yung baga ilinga sa Kamalig. Yan, maski ikan tagsabiri kang property, dahil mo may di basta mahiro ang gandang permiso, di ba? Correct. Oo, yan ang punto doon, Bibi. Hindi mo kita nagpo-point out kang point of view kang mga taga-munisipyo. Nagpapunta na ako saan, dahil na Arab, dahil na pinapuon. At tayo nga na ibang pigahapon ko kay Jumar kaswapon. Meron ko natandaan mo. Pigahapon ko si Jumar, kung nata sa pagpuon na aram kan lokal na gobyerno na igwag deklarasyon na iyan sa parte kang heritage development, nata tinugutan na bulldozeron sa plaza. Correct. Saro pa. O tapos ngunyan kang napundo sa ka nagreklamo. Ta sabi din ang koordinasyon sa lokal na gobyerno. Ano pa nadamit sa plaza ay pangyari. Ulit pa, Bibi. Kung ikaw mapag-construction, dapat harap ka na sa munisipyo. Yan, saro pa yan, di ba? Kaya mag-awi ko pag ng mga permit. Yes. Buda. Kaya da nag-react so LGU. Tawara na ki construction permit. Tapos kantinino saka nag-apply ki construction permit. Saka baga kaysa yan kasalan. Kasalan iyan kan mga dilawan. Wala naman ba? Pero yan man na Bibi. Kasi yung mag-aw, drop out mo. Kita ki mga idea sa tuyang individual. Kaya iyan, arang tang may prosesoan, primero pa sa nakuta. At yung nga ni. Kukudalan iyan, nagdaruan ka dapat kudalan. Correct. Kukudalan pa sa nakuta, inaputan ninda, taas na kudal ka mo dyan. At yun na nga ni. Diyan man ako nalibong sa lokal na gobyerno kan Bakakay. O ni si Jumar, baka may rejoinder kay ni na isyong ini. Iyo pagkakaya, hindi ba na upong jampay sa buhuta mo na... Hampangan kang munisipyo? Nasa hampang kang munisipyo? Di mo tulos mariparo kung may permit ang salbata ng ano dae? Bagay nga alas man. Hindi mo kang payo mo ka. Di ba? Ano man yan mangyari na katalkalong mo sa lugar, hindi kang permit. Galing man sa nasa harong mo, may nagbudak sa natad mo, dahil ka mati, no? Iyo ba ka? Okay, may kasala. Makalimong istoryang yan. Yes. Salamat. Taon ni si Jumar. Sige daw. Taon ni si Jumar, baka may follow-up ini. Tayong piga-apot ko kaswapon ta. Gari na tingga, ta nagtino sa lokal na gobyerno, taling nga permit, construction permit. O saka nag-apply. Ka nag-apply na lugod, mga tugang, dahil na nasabutan kung ano sa nangyari, napundo sa trabaho, may nag-follow up na kung duman sa opisina kan DPW sa district pigapot. Ay di man niya sa ipapadagon niya lilipat mi na nga salbatan ng pangyayari. Pagkagudak amo kang para kilipat mo. Sige daw, Jumar, ano nangyari, Jumar? Salamat, Bibi Henry. So, araw kayo ni baka, so, batado duman sa report ko kasudma. Nagpo ng construction na yan, nariparukan na municipal engineer kung ata may big construer, may big budak, di naman niya. Tapos, nagkuha ito ki application for building permit. Ano yung building permit? Building permit pala. Bago construction, building permit. Kumino aki building permit, application, hinagad sa requirements. Di, nagharali na, dahil na nagbalik-balik po ka ito. Kasabay ka ito, so sanggunian bayan man, kan mariparo ito, na may construction duman, nagsurat sa DILG,
tahaputuninda kung na tama ang proseso ka ito na dahil nagkaiguan ng konsultasyon, kung ito dahil nagbabalga sa sarong resolution ka na National Historical Commission na dideklarar na ang mga parke kan Amerika na panahon kan Amerikano as in Castilla, deklarado ng heritage. Nagkikwiri man sa naso sanggunian pa yan, na sundo mo niyan dahil nasimpat kan DILG. Then, napundoso patrabaho. Kan mag-follow up si Engineer Edgar Kiamba, municipal engineer, kung ata napundo ito. Ang sabi da sa iya, dahil na ngayon kami madiretso kan so pag-apply kan sa building permit kayan, i-restore may na sa nangayan, ibalyo may sa ibang barangay. Ito lang surason. So, doon hanggang na sa dumaan. i-restore. Pero, aragpas na pala ng amplan, pinunanin dayan. Iyo nga ni kaya Dapat dapat ugaring day kita kinakakaduman sa district office, bata siya, di may kon mo niya, gari may namatayan. Baka pwedeng maduman ni padingal. Iyo man Iyo man sa pala ng plano, nata pinunan. Ikadua, sa pagpun ko nagkorto siya sa lokal na gimero kang pagpuon. Day taram. Pero day man kung nagkorto siya sa lokal na gobyerno, hindi nga, boss, mapon nga, may project nga kaming arog kayo ni dyan. Siyempre, ma-react LG, may construction permit na kamukaan. Day man kayo mapon na yan na din kortesiya. Kaya nga na yan pigasabi tayo. Kaya medyo, dyan ako nalulula. Illegal lugod yan. Na-damage na lugod sa parke. Paano pag-restore? Anong klaseng restoration ka? Ibalik so dati o bago i-restore mo dyan? Ibalik na sa dati. Mabalik mo pa sa dating bulldozer na? Di parilon giraray. Salbata ng pangyari. Iyon sanan kay po ang gibohon diyan alangan man na dapat magpaliwanag kayo ni ang DE, ang District Engineering Office. Oo. Talaga maski ako nalula man bata mapista ba ka dyan sa baka kay sa Agosto ba ko? Iyo. Oo. Mapista ba ka dyan? Sutoga sa municipal engineer, i-restore mi ngayon bago magpista. Mala baga ngayon duwang semana na kaagi, next week ngayon pista na. Ato na nga. Dili nga ngayon dahil naman hinero. Kaya pala igwag totoo na yan. Masigo akong makakasigo akong madali. Pero ayan, so yan bala pa daw ang kay this municipal engineer kung development giraray. Tagaro dai ki ina ko madaman ni Altad so district office. Tawara si Angie kaya may namatian eh. Dapat makaso paliwanag kay ni kang DPWH district office. Iyan bipingin ring pig report ko tabi bipingin na pahayag ni Engineer Kiambao. Kan Martes yan, takan Martes kami naguron. Kaya nga ni, ano na yan Alda, Webes? O baka may development na bago? Dumanong ko gira. Kamuta daw si Engineer Kiambao? Apo. Kung ano na. Dumanong ko tatawad. Mapista na baga? Iyon nga ni. Kaya man pala sabi may pula-puti na dyan sa Bakakay. Di dumanong kumandiretso. I-check mo na diretso. Tao, di man nagtitext digdi. Pakipasabay mo na ngaya po kay Joe Marbian ngaya. Ini ngayang sugal digdi sa sa sentro. Kada ka nagtataraya na mga aki, budak mga gurang. Ilingon ta. Ilingon da kung pula-puti makunapod ka yan manangga do kung susugan sa batas. Aramon tayo. Na operasyon kang kuna yan, ha? Okay? Sige. Roger on that. So, yan tabi BP Henry. Yan ang yan sa istorya duman. Manangod sa parke. Report, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa lawa. Sandali, taga may incoming call ako. Ayun, ipalan si Noel Ugaring. Madali lang, so nag-apod tabi, kamudar ko muna si Noel ha, nakahangso cellphone ko kay Noel, madali lang ha, okay, hello pare. No, BP, apoton mo siya kung maski pa ilipat ng gaya na location, kung magiging ang building permit kaan. Yung nga pag naglipat ka, yung mga construction building permit mga requirement. Tapos tara mo baga ni Jomar, dahil na ngayon papadagos, nililipat ngayon duman, kaya dahil na kayo mahagad pareho man sana. Pwede yan. Pareho man sana. Pareho man sana. Mas kisang ka na man sa LG, mahagad kang building privado nga nagiging may building permit. Yan, BP, siguro, dahil pag-restore yan mo niyan, tamapis na baga. Ngunyan, diba may motocross dyan?
Sige na. Salamat. Baka may motocross na. Sarawayong papalukson kayo yan na. Madala nga. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Reaction tadi. Yes, sir. Oh. Ayan po kayang yan sa plaza sa Bakagan. May hirarom na rason niyan. Iyan na ipa-research mo kay Joma. Iyan, sir, ang dapat. Ako talaga, kaya baga ako nagnganga, tamad ka man ang may hararum mo na rason. Di ba? Alam mo, tigdi sa Bakakay, dyan sa Bakakay, ay mga puderosang tao. Kung gusto may nagmapangyari. Regardless kung may dokumento na gustong pangyari yun. Yan. Iyan ang pahanap to talaga sa Jomar. Napundo yan dahil may reaction sa tao. Yan. Iyan ang mayor na Rason. Kung nag-react, baka diretso yan. Pakipahapot mo, sisay ang kontraktor. Yan. Number 1. Sisay ang sa likod kang kontraktor. Number 2. Sunod iyan, binungkal, na nakaagi ako dyan. Taga-Bakakay man ako dati. Opo. Pagkatapos mismo kang eleksyon, Number 3. anong rason? Yan. Eleksyon, kung ganon. Marayang hapot mo, sir. Very good point. Yan ang mga dapat na i-research. Yes. Very good, boss. Salamat to na maray. Jomar. In the morning. Henry M. In the morning. Ito data ba, Jomar, ang research mo? Tayang pa lang, binungkalan after election. Sisay ang kontraktor. Sisay sa likod kan kontraktor. Yung hapot ka itong paradangog ta. Ang gusto niyang maaraman. Number 3, yan da ginibo, ta nag-react ta, nag-react so lokal na gobyerno, ta nag-react so tawo. Di ba? Yan ang haputa. Mga tugang budak kung nataiyan tapino naninda kan natino malipat ka ibang lugar. Number 4. Do something to me that I can't explain. O nganoy. Salbata na. Good morning sa mga taga Malilipot. Kicho, Lito, Encho, Ton sa Malilipot Parish. Ayaw na pala si Malilipot si Father Paul Ocfemia. Good morning, Tabi, Father Paul Ocfemia. Choton, Buda Cholito. Marinaga po, Tabi, sa imo. Cholito, Kilito. Baga-agi pa ining Buda kay Choton. Mapara mo na muna ako, ta. Iwala ta na muna ang issue na ang kay Direk. Nadadangog man ni Direk Edwin. Tantao di pandagos mo Direk Edwin sa 7:30 to 9. Matukon si Direk Edwin na matukaw. Diyan na 7:30 to 9. Tapos sa aga, wala po kita sa tuyang morning program. Baka hapon makahabol kita. Mga tugang sa hapon ta. Igwa kaya akong mapamanila ako taon-taon. May flight ako taon-taon tabing mga dyan lang, mga pasado alas 9. May appointment kaya ako sa ano ini? Saan ka ngayon, oy? May dumanon po ako sa Dutch Embassy. Duman sa Embassy of the Kingdom of the Netherlands. May meeting. Hindi man pa ako mapa-interview sa Dutch. May meeting ako. May meeting po akong atinderan sa Dutch Embassy. Okay? Bako man na manong bako man pa ako ma-abroad. May may meeting po akong na-atinderan sa aga sa Dutch Embassy. Baka matapos tulos, pero may flight akong hapon pabalik sa likas. Okay, salamat po kasi ng pagantabay. Bala na kan mo na si Direk Edwin na mag-facilitate taon lang. Mga tugang na baretang yan. Galing niya pinapod ka ni BBM. Sarawayo man nawili ni. Salamat po kasi ng pagantabay. Goodbye, mabuhay. Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasa orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw